әдәбиеттің һәм әдәбиет ғилменең алтын бағанасы. Бернинде уңайлыктар кәрәк, миңа эш өчен шарттар юк дигән уйлар башына ла инеп сыкмай оның. Бер вакытта ул беренчедән жанр айырманы. Хикәянең хикәяттен башлап романга тәклим бүтән дигән. Диндедер тиге ул җомык кеше мактыштан карганда. Эше толы байлык, рухи, күңел байлыгы. Беренсен атай ул нинди Аллаһ макыл була торган. Шагыйр, ятыусы, галим. Әнүр Вахитовты ябай гына шулай дип искә алырга мөмкин. Ә инде хезмәтләренең әһәмиятен уйлаһак, башкорт әдәбияты өчен олы хазина икәнен аңларбыз. Узган буаттың икенче яртыһында әдәбият үзенең алтын сырын кисерә. Уның үтешен билдәләүсе шәхестәр арасында башкорт әдәби тәнкыйтенән егет халыкларның береһе. Башкорт прозаһын тикшерүдә зур хезмәтләр калдырган, үзе лә өлгө булырдай әсәрләр иҗат иткән Әнүр Вахитов та бар. Сагыштырмаса кыска гына, әмма бик емешле иҗади һәм гыйльми гомер юлында Әнүр Вахитов башкорт әдәбияты гыйлемен үстерү өчен биниһая күп көч салды. Башкорт прозаһының жанрлары һәм стильләре буенча бик күп кызыклы күзәтүләр, төпле анализ яһаган хезмәтләр калдырды. Хикәят жанры 20-нче буат уртасында туктап калган ине. Бына ошо жанрга ул яңа хулыш Әнүр Вахитов 1932 елдың 20 декабрендә Гафури районы Тугай авылында укытучы гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыз белемде атаһы Хисмәт Хәсән улынан Тугай мәктәбендә ала. Бала сактан тормош авырлыкларын күрергә тура килә уга. 9 яшендә атайы торып кала. Атаһы һугышта һәлак булгас, кесе туганнарын карап үстерү, хуҗалыктагы төп эштәр уга төшә. Кара тырыш Әнүр эштә лә укуда ла һынатмай. Яңы Каварда улында 7-нче классты тәмамлап, укуын Сәйд Баба урта мәктәбендә дәвам итә. Мәктәпте тик яхшы билдәләргә генә тәмамлаган егетте Тулпар 7 еллык мәктәбенә укытучы итеп эшкә ибәрәләр. Артабан Өфүләге Октябрь Натиска типографияһында 1 ел корректор булып эшләй. Матбугатта үзенең тәүге адымдарын шагыйр буларак башлаһа, аҙаҡ халыҡ ижады мотивтарына нигеҙләнгән кескәй проза жанрҙары менән сығыш яһай. Тәүге шиғыры «Урләү» дип атала, ул 1951 елда «Ленинцы» газетаһында, хәҙерге «Йәшлек» газетаһында баҫылып сыға һәм унан һуң күп кенә хикәйәләре, хикәйәттәре, нәҫерҙәре, шиғырҙары матбуғат биттәрендә әленән әле күренеп тора, «Йәш көстәр» альманахында ла «Йәш әҙип» баҫыла тора, шулай иттереп, был әҫәрҙәр уға танылыу алып килә. Әнүр Вахитовтың артабан оқырға теләге бик көсле була, һәм ул 1953 елда Башкор дәүләт педагогия институтының филология факультетына оқырға инә. Тырышлығы, ижатқа һәләте менән башкалардан айырылып тора. Ныҡыш студентты Башкор әҙәбиәте кафедраһына ассистент итеп ҡалдыралар. Башкор дәүләт университетында уҡытҡан, артабан тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында эшләгән йылдарҙа йәш ғалим һәр йәйҙе студенттар менән фольклор сәйәхәттәренә сыға. 1961 елда беренсе курста оқыған уақытта Әнүр ағай бізді оқытты. Әнүр ағай бик яш ине, біз аптыраған кісінде яш кіні кісілерді оқыта бекен деп. Бақан ол 57 елда тамамлағанда оны бірінде дәрежесі тіге аспирантура не болмақла ішке алғанда қалғандар. Бик білімлі ине. Беренсе курста тамамлағас біз фольклор дию буенча әкият, бәйет, халык җыры дию буенча киттек Аргаяш районына. Шунда без төркем-төркем бүлендек. Һәм Әнүр агай мине һәм Хәбир Кадар Гулов дигән дигетте үзенең төркемен алды. Без өч кеше аерым йөрелдек. Шунда Әнүр агайды мин шул тектем мөкиппән бирелгән халык иҗатында. Әдәбиятка искитмәле күп белә, аҙаҡтан үҙе яҙып үҙенең дә яҙғанын белдек бит инде. Китаптары сыға башланы. Тел искитмәле бай ине. Ғилем офоҡтары асылған һайын белемде лә тәрәнәйтергә кәрәклеген аңлай Әнүр Хисмәт улы. 1962-64 йылдарҙа ул СССР Фәндәр академияһының Башҡортостан филиалы, тарих, тел һәм әҙәбиәт институты аспирантураһында уҡый. Тап ошо йылдарда ул әдәбиәт ғилеме һәм художестволы әҫәрҙәр яҙыу менән ныҡлап шөғөлләнә башлай.
ол көп инсан ашыл рәуят легендаларды жиып алып шуға таянып һәм гомбан мына әке тыңлағанда ла ниндәйдер хыялый дөньяға инеп кетәһең сынап та шулай итеп әкетті күз алдында килтерәһең оның язған әсәрләре дә шулай инде мына кешенең күңеле күңел матурлыгын күрһәтү яһәтеннән Әнур ағай бик оста иде. Хикәйәт жанрына нык туктала торган. Һәм үзе хикәйәттәр язып, шул хикәйәттәрен безгә укып күрһәтеп, менә бул хикәйәт дип әйтә торган. 1963 елда аның тәүге китабы Дөнья күрә ул Салават күпере дип атала. Бул китапка тупланган хикәйәттәре яш язусының халык иҗадын хизгер тоюы, фольклор традицияларына таянып, хикәят жанрының яңа мөмкинлекләрен асуы менән характерлы була. Аның 1966 елда дөнья күргән Каен суктары китабындагы лирик хикәяләре авторның лирик проза өлкәсендәге һәләтен күрһәтә. 1969 елда язусының Шәҗәрә исемле китабы дөнья күрә, 1981 елда Якты күңел дигән китабына хикәяләре, хикәяттәре туплап чыгарылган. 1985 елда Сәйәле түбә дигән китабына ингән повестьләре, хикәяләре язусының тормышты иңләп алып, эпик хикәяләү маһирлыгын, ысынбарлыктың күп кырлылыгын дөйемләштерә белү, фәлсәфәви һыгымталар чыгара белү осталыгын күрһәтә. Ул менә ул вакытларда без дә хикәяләр яза башлагайнык. Уның менә хикәяләренә карап, шуннан үлге алып, башлап китә торгайнык. Хикәяттәре аның бигрәк тә безнең әдәбият проза өлкәсендә, проза жанрында иҗат итүчеләр рәтендә аерылып торды, дип әйтергә кирәк. Ул үзенә күрә ул заман өчен яңа күренеш иде. Күп вакытын гыйлем эшенә бирһә лә, Әнур Вахитов шәхси тормыштан ваз кискән кеше булмый. Гаиләлә һөйекле ир, яраткан атай. Әмма язмыш уга авыр гына вәдерләй. Тәүге катыны Дәүрия ике улын калдырып, 30 гына яшендә каты сирдән китеп бара. Бул кайгынан Әнур канаттары һынган кошка оқшап кала. Балалары алдындагы яуаплылык рухын ныгытамы? Әллә әдәбият алдындагы бурысмы? Ул тормыштың аяуһыҙ һынауҙарына бирешмәй, артабан яшәргә, эшләргә көс таба. Дәүрия мәрхүмә китеп барғас, ул менең әхирәт барыны, ул да университетта уҡытты Ғәлиә. Физика, математикала, ул бик белемле ҡыҙыйны Саратов өлкәһенән килгән. Мине шул Ғәлиә менән таныштырҙы дине, Әнур ағай. Шәнән мәйтәм Әнур ағай қапылғарға ғына алай таныштырып болмай, мен Ғәлиәнің үдіме һөйләшәйім, сөнки ол ғылым юлынан китәм деп әйтәйіне. Һеҙҙең ике бала бар бит инде. Мен экспедициян ҡайтайып, Ғәлиә менән матурлап һөйләшәйем, шәнән таныштырылмын деп. Хәҙер экспедициянан ҡайтһаҡ, бер ваҡыт Әнур ағай беҙҙе туйға саҡыра. Ол мені қайтқанды күтіп тұрмаған байыла башлығы боларақ. Ескітмәлі иқтибарлы балаларды яратты. Менің балаларым көп боларға дейішті. Ғәлі шай деген ол. Хәм шулай болала. Ғәлі Ибраһим қыды менен тұрмыш құрғандан хұң олардың бір-бір артылы Салават хәм Шәуре есімлі балалары дүнияға келе. Ата рухын ғайләлі әсәй тұта. Шуға күрә мына атайыбызның қатылығы мында, оның шул тәртипкә табынып яшәүе, оның бүтін мына булмышын әсәйем һөйләп тота торғайны. Мына атайын күреп қалһа ди торғайны. Атайың нимә дип әйтер дип. Шуға безнең өчен атай ул нинди Аллаһ мақал була торғайны. Мен исемдә беренсе шигырь язганымды. Шигырь яздым да шатланып, битінде атайымның кабинетіне егіріп кердім де, атай, атай, мен шигырь яздым деп. Шан, ол шайтып қарандыла, шайтыла. Улым дей, бік шәп дей, шигырь яздғаныма дей. Әмі ләкін мұна, езді бірінсі шигырыңды яздғас, шуныхын ұқырмын дей. Әбініхын пока бір кім көлі көрәтмә. Шайтып, шындың шейінім. Бәләкәй генә бүлмәлә яшәһәләр дә, ғаиләһендәге йылылык уға эшендә лә ярдәм итә. Балалары
томарлап йөгереп йөреп алдында өстәлендә лә ултыралар. Уларды бердә хистә камасаулай дар дип тормай, уларды яратып һөйеп, алдынан төшереп йибәрәле, артабан эшләп ултырган гылми эшен дәвам итә. Бернинде уңайлыктар кәрәк, миңа эш өчен шарттар юк дигән уйлар башына ла инеп сыкмай уның. Ул усал булманы. Әмма ләкин бездә менә халдаттарса дисциплина булды. Шундый тәртипле генә иртә менән торабыз без, сәгать 8-дә ашарга утырабыз. Без атайым өстәлгә сыкканда аш өстәленә без уже кухняга утырырга тиешбез. Иҗади мөхиттә үскән балалар әлбәттә әдәбиятты, сәнгатьне ярата. Әнүр Вахитовтан кызы Шәүрә атаһы юлыннан китә. Мәскәү әдәбият институтында тәрҗемәсегә укый. Диплом өчен атаһының хикәяттәрен тәрҗемә итүгә арнай. Әлеге көндә ул Өфө ҡалаһының йәмәғәт палатаһында яштар менән эшләй. Атайым бәләкәйдән гел кәңәштәрен әйтә торғайны һәм иң мөһимдәре өсәү. Беренсеһе талант 1%, 99% эш дип торғайны. Шунан икенсеһе ул гел әйтә торғайны, ул атаһын уздырырға тейеш дип. Мына ғүмер буйы шуның турында уйлап йөрдем, нисек инде Әнүр Вахитовты уздырырға. Чөнки менің өсім атайым ул ниндидер мына маяк булып торды ғүмер буйы. Шунан мына аңланым яңарақ кына ул әйткән һүзләре ул киң карашлык. Киң караш, дөньяга киң караш. Шул яктан улдар, балалар аталарын уздырырға тейеш. Һәм өченсе кәңәше атайымның ул безнең фамилияга тап төшермә ди торган. Әнүр Вахитовтың улы Салават та бәләкәйдән китап ярата. 14 яшендә бөтә популяр классик әдәбиятты укып сыга. Шулай ук музыка, һүрәт төшерү менән мауга. Өфө сәнгать училищеһының художество бүлеген тәмамлай. Ян һүрәттәр менән кызыҡһына башлай. Мәскәүҙәге Герасимов исемендәге Бөтә Рәсәй кинематография университетында кинорежиссер һөнәрен үҙләштерә. Әлеге көндә Салават Вахитов байтаҡ киносценарийҙар авторы. Тулы һәм ҡыҫҡа метрлы 20-нән ашыу фильм төшөргән. Улар араһында атаһы Әнүр Вахитовҡа арналған «Шәжәрә» фильмы ла бар. «Шәжәрә» фильмы идеяға ҡыҙым тыуғас барлыҡҡа килде. Сөнки ата рухы тигән бик философик яҡтан башҡорттар өсөн бик ҙур әһәмиәте бар. Бала саҡтан мин гел олатайым тураһында атайым һөйләй торғайны. Ә бит олатайым минең, ул бит Берлин ҡапҡалары эргәһендә ятып ҡала. Беҙ уны бер ҡасан да күргәнебеҙ булманы, әммә ләкин минең өсөн минең олатайым тере. Һәм ул минең күңелемдә йәшәй, мин ул олатайымды бик яҡшы беләм. Сөнки уның тураһында миңә атайым һөйләй торғайны. Шунан минең ҡыҙым тыуғас, мин дә уйланым, олатаһын күрмәне ул. Шуға мин фильм эшләргә булдым. Шәжәрә тигән һүҙҙең мәғәнәһе ул родословный ғына түгел. Әгәр ҙә һин ете быуынды белһәң, һин үҙеңдең тарихыңды, халҡыңдың тарихын беләһең. Шуға күрә Шәжәрә тигән фильмдең төп идеяһы как раз шул Шәжәрә ул беҙҙең ата рухы һаҡланып килергә тейеш дигән мәғәнәлә инде. Салават Әнүр улы Рәсәй кинематографистар һәм рәссамдар союздары ағзаһы. Рәсәй һәм сит илдәрдә үткәрелгән төрлө халыҡара кинофестивальдәрҙә ҡатнаша. Белорет ҡалаһында балалар өсөн Аҡбудат киномәктәбе асҡан. Мин рәссам, беренсе профессия буйынса, мин рәссам, минең 20-ләп күргәзмә бар, сит илдә лә күргәзмәләр булдым. Һәм беҙҙең анимастудия була торғайны. Педагогия университетта зур рәхмәтле мин Салават Хөрмәтович Аминевка һәм Амир ағай Абдырзаковка. Сөнки улар мына ул вакытта киностудия асып ебәрделәр, һәм беҙҙең любительская студия уныс кеше булды без, мультипликаторлар. Без шу киностудияға уже анимастудия булып килеп кердек, һәм Алматыға укырға киттек. Хидермәй генә үҙенең кәңәштәрен бирә торғайны. Әдәбиәт буйынса, унан һуң ғүмән тормош буйынса инде. Әнүр ағай әйтә торғайны, маҡтап кешене үҫтереп булмай.
оның жетекшілігін көре білді, һәм шул жетекшілігі оға хабақ боларға тиеш. Бір авторда үпкілемей оға, оңға нинде тәңкіт етелер, бармай тегелер, қабыл етелер, бара тегелер, қабыл етелер. Ол іштәлі бік талап санені, кішілер ма аралашылдалы бік талап санені, бік геддейіні, әмі қайфы бірді шул текілім күлдіріп алған сақтарыла болды. Оның даже бір хүді бар. Мен атмын, тек мен саптар ат түгіл, мен егілген ауыр, недерді өйрек өрген ат депті театрған. Артабан Әнур Хисмәтұлы кандидатлық диссертацияна тотына. Роман жанры өсін янып, хатта ятылсылардың басылмаған ғына түгіл, язылып бүтілмеген құлядмаларын далып үйрені. Диссертацияды бүттім тегесті, яқларға мәлі юқ ма? Диссертация менен болышқан сібір әсәр яҙһам, әҙәбиәттә ҡалыр ине, тигән икеләнеүҙәр лә була. Шулай йәнен, зиһенен, ваҡытын фән менән әҙәби ижад араһында бүлгеләй. 1965 йылда хәҙерге башҡорт романы темаһына диссертация яҡлап, филология фәндәре кандидаты дәрәжәһен алыуға ирешә. Шул ваҡыттан ғүмеренең аҙағынаса, яғни 1984 йылға тиклем, институтта өлкән ғилми хеҙмәткәр булып эшләй. Оның таланттың асылы, ижади портреттер, эпик кеңліктерді тиген монографияларында 1960-1970 йылдардағы башқорт прозаһының үсеш тенденциялары, көрнекле яҙыусылардың ижадтары анализланды, жанрдар һәм стилдер теорияһына, тарихына қағылышлы бик мөһим аспекттар күтәрелде. Ол бидің прозаны үйрені бойынса юл ярусы. Бергене жанрыда қалдырманы. Ең бәлекей нәсірден башлап, хикая хикеттерден башлап, романдарға, роман эпопеяларға теклем бүттәһінде өзіп сықты. Ғымен ол прозаны унан да нығырақ білген кіші болмағандыр ол вақытта. Совет ұсыры прозаһын икенсияларға теклем. Оны шылай қызықтырды шәжәрелер. Шәжәрәгә бәйле рәвештә шулай ук байтак хикәяттәр иҗат итте. Хата Шәжәрә дигән китабында сыгарды. Фән, әдәбият эше менән янып, төрле иҗади пландар корып яшәгән Әнур Вахитовка каләмдәштәре яваплы вазифа йөкмәтә. 13 ел Башкортстан Язучылар союзында проза секциясын итәкләй ул. Әнур Хисмәт улы эшләгән дәврдә башкорт әдәбияты үтеште, алга китте. Секция эшмәкәрлеге һәр язучының иҗадына ыңгай йогынты яһаны, дип хәтерләй коллегалар. Бергә ултырып эшләйбез. Уга алны һайын тәкъдирлек килтереп, шу проза буенча китаптар, кулъязмалар бирә торганнар. Мына ошоны тикшергә кирәк инде. Ул мына ошо китаптардың, китап түгелен кулъязмалардың һәр береһен, һәр береһен башын алып адагына тиклем укып чыга. Шаның безгә тәкъдим итә, мына һездә катнашыгыз әле шул секцияла, үзегезнең фикердәдә кете әйтегез. Ул вакытта әдәбиятка гомумән караш бик җитди ине. Әгәр дә ул бармай икән, йомшағыра икән, қалдырып тұрға тура килә, әйтергә мәҗбүр була бит инде, ул гына түгел, мен ултырышта катнашкан агзалар. Һәм қабаттан тикшергә тура килә. Қабат укый, мына шул ук бер үк әсәрләрде. Шул хәтлем йинтикле итеп эшләй торган. Проза буенча бүтә киләсәктә шөгыльләнәсәк, яшьләргә юл ярып бирде, уның әсәрләренә таянып, уның гыйльми хезмәтләренә таянып. Артабан дәвам иттеләр. Башкорт әдәбияты тарихының 6 томлык китабы язылды. Менә шул 6 томлык китаптың һәр аның бүлегенең авторы бар. Һәм шул автор уны язгас, без шул секторда уны тикшерә торган һәр бере. Менә шуларда Әнурга һис ниндәй вакыт юк, минең эшем түгел, дигән мәк түгел, ул ихлас катнаша, шул тиклем җиренә еткереп, анализлап, баһа бирә, итешелекләрне күрһәтеп әйтә торган. Менә шул яһәттән ул бик ул эксперт сифатында чыгыш яһана. Ул үзе лә ул томдарда проза буенча бүлектәр язуда катнашты, шуның авторлар портреттар язуда. Атайым мына дустарымның дип әйтәем, мына үземнең каләмдәшләремнең әсәрләрен бик нык ярата торгайны. Ярытып, ярзам итеп, һәр береһен итеп яшәй торгайны. Кеше яңлы булды. Кеше яңлы кеше, кеше итеп яшаны. Әдәбиәттең һәм әдәбият гыйлеменең алтын баганаһы. Шул осырда Әнур агайның проза буенча әйткән яңа әтәрләр, яңа сыккан
язылып беткән һәм әле матбугатка сыкмаган әсәрләр хакында аның фикерләре төп фикер дип исәпләнә торган шагыры. Иск киткес абыру язучылар арасында, галимнәр арасында. Әнур Хисмәт улы Вахитовты ниндәй генә вазифалар биләһә лә, бер ҡасан да кешелек сифаттарын юғалтманы. Һәр ваҡыт етди, үҙ һөнәренә тоғро, тыныс, талапсан кеше булды, тип хәтерләй замандаштары. Иң яҡын дуҫтары ла һөйләй торғайны, например, Янабай бабай, Хамата, Фәхәт ағай, мына кемдәр менән ул яҡын дуҫлашып йөрөгән, Денис ағай, Буляков, Темир ағайҙар. Улар гел әйтә торғайны шаян ине тип. Уның шиғыры ла бар бит. Мына кеше көлһә, ҡояш сыҡҡаны була тип. Бик ихлас дуҫ булды ул. Ҡайһы саҡта мына дуҫтарынан ниндәйҙер бер кәмһетеү һүҙе әйтеп, мына күңеле төшөп ултырһа, уның үҙенә бәрелгән һымаҡ. Ул ҡап-ҡара була торғайны. Жүҙе аның ни бит инде асыҡ үҙе аҡ йөҙлө кеше. Ҡарай ала була ҡуя торғайны. Мына шул тиклем дуҫтары өсөн ныҡ ҡайғыра ине. Әнур Вахитов әҙәби тәнҡиттең ни тиклем әһәмиәтле булыуын үҙ хеҙмәттәре менән иҫбатлаған шәхес. Тәнҡитсе яҙыусынан күберәк белергә, киңерәк күрергә, алыҫҡараҡ ҡарап фекер йөрөтөргә тейеш. Башҡорт яҙыусылары ижадын рус, донъя әҙәбиәте менән сағыштырып, уларға йүнәлеш бирергә, әҙәбиәттең үҫеш йылын тойомларға бурыслы. Әнур Хисмәт улы тап шундай кимәндәге тәнҡитсе ине, тейҙәр. Әҙәбиәткә әле генә аяҡ баҫҡан йәштәргә лә, тәжрибәле әҙиптәргә лә берҙәй иғтибарлы һәм талапсан була белә. Теге яки был әҙәби күренеш, әҫәрҙәр тураһында ғәҙел, бер ниндәй ташламаһыҙ, тейешле баһа бирергә ынтыла. Йыш ҡына яҙыусыларҙы тәнҡитләү, шелтәләүҙәрҙән дә тартынмай. Бик кешелекле, ипле генә кешенең тәнҡит мәсьәләһендә тура әйтеүенә мин аптырап торғайным. Һәм ул файҙаға була торғайны. Тәнҡитсе бит ул бер яҡтан ул бик хеҙмәт яратыусы кеше булырға тейеш, ул бит күпме әҙәбиәт аҡтарға кәрәк. Мына Әнүр ағайҙың китапханаһы ул иҫкетмәле китапхана ине. Ишек яғында ғына юҡ ине, бөтөн стена аның китап ине. Дәүре мәрхүм әйтә торғайны, шул яҙала йөрөй-йөрөй дә яңынан алып яҙа, яңынан алып яҙа, Шанхатта китабындағы бер хикәйәһен алып, Әнүр ошо буйынса микен ашлайым әле деп әйткән, ти, юҡ аны минең яғынан ҡарап сығам деп әйтте, ти. Хатта китап булып баҫылып сыҡҡан хикәйәһен дә ул яғынан ҡарарға уйлаған. Әнүр ағайдың мына шундай абруйлығы, ҙур абруйға эйә булыуы һәм уның шундай төплө һәм еренә еткереп кешене үпкәләтмәйсә, бер автор да үпкәләмәй уға, уңға ниндәй тәнҡит әйтһә лә, бармай тиһә лә, ҡабул итәләр, бара тиһәләр ҙә ҡабул итәләр. Уның ауыҙынан шу кешенең үҙенә тәғәйен генә һүҙҙәр сыға торғайны. Шуға кеше аны яҙыусылар, башлап яҙыусыларҙан ныҡ хөрмәт итә торғайнылар. Мына уның хикәйәттәрен Мәскәүҙә әсәйем ебәргәйне, тәржемә итергә тип рус теленә. Һәм тәржемәселәр тәржемә итә алманылар, сөнки башҡорт теле шундай бай, шундай матур тип, беҙ ундай һүҙҙәрҙе таба алмаҫбыҙ тип. Әнүр Вахитов бик күп экспедициялар, эҙләнеүҙәр, уйланыуҙар хеҙмәтеһе булған докторлыҡ диссертацияһын 50 йәшенә тамамлай. Тик яҡлап ҡына өлгөрмәй. 20-нсе быуат прозаһында жанр һәм стиль мәсьәләләре. Ошо өлкә буйынса ул докторлыҡ диссертацияһы әҙерләне беҙҙең күҙ алдында. Диссертацияһы әҙер булғайны, ҙур ғына монография һаласатҡайны, Алматыға барып яҡларға тейеш ине ошо проза буйынса. 1984 йылда нибары 52 йәшендә Әнүр Вахитовтың йөрәге тибеүҙән туҡтай. Аҙаҡҡы йәкшәмбе көн яҙған шиғыры атайымдың, ул иларлыҡ. Унда мәғәнәһе нимәлә? Мин тау башына менеп еттем. Менеп еттем дә, хәҙер минең күңелемдә шундай ҙур мөхәббәт бөтөн донъяға, бөтөн дуҫтарыма, халҡыма. Шул мөхәббәтемде кешеләргә таратҡым килә. Тағы ла бер 20 йыл ғына ғүмер бирһә лә Хоҙай, ул бик күп ҡиммәтле бына ошондай өҫтәл китабы булырҙай китаптар, монографиялар сығарып өлгөрөр ине. Әнүр ағайҙың бөтөн ынтылышы кешенең күңелен байытыу. Әгәр дә мына бөгөнгө көндәге әҙәбиәтте күрһә, бөгөнгө көндәге йәштәрҙең һөйләшеүен ишетһә, Әнүр ағай бик әсенерле.
бүтө туккан кызматым жокка чыкты деп айтырмын деп ойлойм. Бүгүн башкорт прозаһынын үсүш жолун, жанрдар эволюциясын Әнүр Вахитов кызматтарынан башка көз алдына ала келтирип болмой. Әдәбиятыбыздын бүгүнгүсү, келесеги турасында борсулабыз экен, сурау туа. Бүгүнгү әдәбият Әнүр Вахитовтар күрүргө тилеген кимелдеме? Эстафетаны дәвам итер. Әдәбият тип яңа тар тәнкыйтчеләр, әдәбият белгечләре бармы? Алтын баганаларга таянып, яш таланттар үсе. Рухи дөнья бөз хагына баса. Димәк, Әнүр Вахитовтар гомере бушка үтмәгән.